Ya tang madun mat na shiga ni gaw, masat yang 14 hpaw awn shalat jawng ma ni a ga shaka hkam la ai hte shagrau shatsam hpawng galaw ai shiga, 2021-2022 hpaji ladaw hpe 2022 ning January shata kaw nna hpaw hpang na shiga hte kaga buga shiga ni hpe na lu na re. Masat yang 14 hpaw awn shalat jawng ma ni a ga shaka ut hkam la ai hte shagrau shatsam mai hpawng hpe December 30 ya jahpawt, hkying 10 aten hpaw awn shalat jawng kaw galaw ai re hpe chye lu ai. Hpawng lamang hta ga shaka ut hkam la ai jawng ma ni gaw yawng marai 120 rai nna, ga shaka hkam la ai hpang, jawng yu lammat shagrau ai lam, shakut shaja kumhpa shagrau jaw ai lam ni mung galaw sai re. Mungchying uhkang dap DGA ningtau likham salang kaba Nhkum Gam Awng kaw nna mung, ga shaka hkam la sai jawng ma ni hpe amying madat mara ai hte tara hkan nang hkan sa let, mungchying mung shawa ni hpe daw jau sa wa mu nga nna, numhtet shatsam mungga jaw ya ai lam nga ai. Tsawra ai kanau kasha ni, mungdan hte mungdan sha ni a akyu ara hpe gun hpai makawp maga na ngu ai hpe, tsaw htum ai lit hku hkam la let, mung shawa ali ama kaja tai let gaw, shakut sa wa mu, ngu tsun mayu ai. Yen ga hpung nga ai lu au chyu lu made, tawk au pyi ma de, nga ye. Anhte shagrit shanem ai myit hte, mungchying mung shawa hpe daw jau sa wa lu ai magam gun nnan rai mu ga, ngu na numhtet dat mayu hku re. Hpang jahtum hku na htet dat mayu ai, nau myit rawt jang, myit katu ai de du mat chye ai. Nau myit rawt ai hte, grai myit rawt ai hte galaw ai bungli, manang wa ahkaw ahkang aya hpe hpa wa chye ai. Dai majaw, tinang a hkum hpe tinang galoi mung dinglik lu na, magam gun hpe shakut shaja sa wa mu, ngu htet dat mayu ai hku re. Tsawra ai magam gun myit rum manang nnan ni e, dai ni kaw nna hpang sa wa na, nanhte a rawt malan magam gun ladaw yawng hta, myit mang galaw gun hpai sa wa ai magam bungli yawng hta, hpan wa ningsang, chye wa ningchyang hte rau rai nga nna, gyit da lungdyen jawm kaw, gyit da sumri jawm raw rai, amyu sha ni hte lawt lu ai pandung hte woi shadu lu ai ni rai myit ga, ngu Yehowa Karai Kasang ningsang kaw akyu hpyi ya let, dai ni nanhte hpe shatsam dat ai mungga hpe ndai kaw n chye mai re. Hpawng lamang hta ana zinli masa lam ni hta hkan nna, mung shawa law law hpe n mai hpawng chyawm ai majaw, jawng ma ni hte mungchying uhkang dap likham, ningtau likham hte jawng magam gun ni, makam masham hpung woi magam gun ni, sa du shang lawm ai re lam shi sawk lang yaw ayung tang madun da ai.